Pan wyt ti'n prynu tybaco anghyfreithlon, nid ti yw'r unig un mae'r deliwr eisiau gwerthuddo. Mae eisiau werthu blant hefyd a dim ots ganddo ba mor ifanc. Mae gwerthwyr tybaco anghyfreithlon yn targedu a gwerthu blant I gwneud nhw'n gaeth I sigaréts. Dwed wrth eim am y rhai sy'n gwerthu tybaco anghyfreithlon yn dy ardal di. Os gweli di yn cael ei werthu, rho wybod nawr. Ceri dim esgus llinelldoriad byth.co.uk. Byddi di'n aros 100% yn ddi enw.